sono sono non so perché ma sono sempre sotto al banco non so perché mezzo seve sempre sotto il banco bisogna stare giù sempre sotto no beh impazzito pazito mica tanto grazie no ma perché c'è l'ombra sotto qua eh di fuori c'è il sole no momento già ci siete qua voi due che non va bene già avete già dato va bene ah però